Teliamura bwkhasteo Sub Divisional Judicial Magistrate Court swnamnani naharmungo kwrak salo Teliamura bwkhaste beraimungo thangkha High Court ni kerong dagiphang Arindam Lord. A salo bini logio tongkha hangkhorni Session Judge Shankari Das, kerong tangphang Biswajit Palik tei amchaini MLA Kalyani Roy. Teliamura bwkhasteo swnamjaknai Sub Divisional Judicial Magistrate Court. Aboni bagwi kwrak salo Teliamura bwkhaste beraimungo thangkha High Court ni kerong dagiphang Arindam Lord. A salo bini logio tongkha hangkhorni Session Judge Shankari Das, kerong tangphang Biswajit Palik tei amchaini MLA Kalyani Roy. Sub Divisional Judicial Magistrate Court swnamjaknani thai beraimani logi logi abono twi amchaini MLA bai koklam salaikha High Court ni kerong dagiphang Arindam Lord. Kok salaimani bisingtwi Gourango Tila Teliamura kwcham SDM tangnok tongmani thaio kwtal khe Sub Divisional Judicial Magistrate Court swnamwi tisanani uansukmung naharjakha. Abono twi High Court ni kerong dagiphang Arindam Lord sakha, daktino o Sub Divisional Judicial Magistrate Court swnamnani bagwi samung chengjaknai hwnwi. এটার জন্য জমি দেখতে এসেছি। মোটামুটি ফাইনাল, এমএলএ সাহেবাও আছেন, আমার ডিস্ট্রিক্ট জাজ আছেন, ল সেক্রেটারি আছেন, এখানে আপনাদের চেয়ারম্যান আছে। তো জায়গা মোটামুটি ফাইনাল হয়ে গেছে, আমাদেরও পছন্দ। আমরা কোর্ট আশা করি within 6 months we can start. এই বিল্ডিংটা আছে, সাথে দুটো কোয়ার্টারও আছে। এগুলো আমাদের কাছে হ্যান্ড ওভার করবে। খুব সম্ভব হয়ে যাবে within 6 months. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang. High rise building করলে কোনো অসুবিধা নাই। না, এই জায়গাটা কি সব খালি থাকবো না? আমরা ফাউন্ডেশনটা এমনভাবে করব।